Ci o'r enw Celt a chath o'r enw Lleici. Ci o'r enw Mwcdi. Teigran y gath sy'n dipyn o gymeriad. Mae gen i ddwy gath, un yn fyddar, William, sy'n hollol wyn, a un gath ddi, hollol ddi, Colsyn. Dwy gwningen, Cadach a Clystia. Mae gen i gath o'r enw Winnie a ci bonkers o'r enw Betty. Cymraeg, Saesneg ar binj, poco d'italiano. Cymraeg, Saesneg a iaith babis. Dwi'n gallu siarad Cymraeg a Saesneg. A dwi'n siarad Sbaeneg ac Almaeneg a dwi'n eitha deall Ffrangeg. Cymraeg, Saesneg a Cymraeg canol. Cymraeg, Saesneg a Llantwdeg. Cymraeg, Saesneg a Rwtsch. Cymraeg, Saesneg, Ffrangeg, Almaeneg a Gwyddeleg. Cymraeg, Saesneg, Ffrangeg, Sbaeneg, Llydaweg a mi a fi'n dysgu Cerniweg. Fi'n trio dysgu Cerniweg. Peldroed. Rygbi. Chwilio. Rasus beicio. Beicio. Ping-pong. Golf. Hoci. Cricet a rygbi yn y drefn honno, dwi'n credu. Peldroed, wrth gwrs.